Malɛ kɛ run waŋä ɣän ci Brown Bol kä Naath International Radio America. Ruacä kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn thaa bäŋuan ɛmɛ go̱o̱ri ɣöö tëëkɛ ti bä la̱t yɛ kä bia liɛŋdiɛn bia jɛ nhɔk. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 22 kä pay ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ruɔ̱n 2018. Wut mi cɔal i̱ Kulɔŋ Tat cɛ tuar kɛt inɛnɛ. I̱ jäl nya cäm, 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 cɛ lok päl, cɛ yan päl. Gari cɛ räth ni kɛ tuŋ guɔr kɔ nya cäm luäŋ nyäkdu. Ɣän cä gal kä mi ŋuam a liɛl kath nya cäm. Here we go. Tämɛ nya wut kɛ mi la cɔal kɛ Bul Kaŋuth kä Lɔw kä Waat. Jɛn cɛ räth kɛ räth mi jiääk ala ɣöö cɛ räth ni kä tuŋ guɔr kɔɔc lueek yɛ yɛn mɛthni kɛ diaal tin kɔn tin ŋa̱ckɛ jɛ dhɔrɔ tëë thi̱n ɔ kä Dhimbabwe. Ɛn ɣöö ci Brown ni cɛ gal kɛ mi ŋɔm ɛ liaran kɛ ɣöö mi cɛ räth cɛ räth kä ti̱ti̱ te yiëëth kɛ kɔk kɛ ja̱ŋ ti. Ci ɣä rɔɔda tim ɛ cäŋ ɛ ji̱n Queen Elizabeth. Cäŋ ɛ jɛn ji̱n Nyaluak Kuel Nyuak ɛn daam ŋä kiɛ Bol Gua̱ndɔɔŋ ɛn daap ɣä. Mi ci räth ɛ ciɛ duŋ Nueeri nɛmɛ ɛ ciɛ wä ba̱a̱c liɛt ɛ ci wä kac kui̱c ɛ ci ti cän nhɔk ci kä wä lat. Cä gal kɛ mi ŋuam ɛ liaran. Ruac ɛmɔ jɛ ruac ɛnan ɛ guɔ̱ɔ̱r ɣöö dee lar yɛ yɛn mɛnhikɛ ɛ nya wut kɛ mi la cɔal i̱ Bol Kaŋuth ɛmɔ. Kɛ ɣöö Bol Kaŋuth ro̱o̱l Nuäärä thil ram mi dee jɛ mɛ affect ɛ ɣöö derɛ wä kui̱c jäŋä. Kɛ ɣöö Bol Kaŋuth ɛ wut kɛl kä gaat Nuäärä mi kän ɛ gɔ̱ŋ mi thilɛ ka̱a̱rä ja̱ŋ. Ro̱o̱l go̱n ɛndan ɛ tëë thi̱n ɔ. Bol Kaŋuth ni kä Nyanyɛ Tuuk. Mëë ku yɛn ala liŋ kä wut mi la cɔal i̱ Ga̱ny Ka̱a̱ŋ ci Bol Kaŋ nɔŋ wa mor. Ci maran da̱k ji̱n wär kui̱ ro̱o̱l bi duɔth ni ni gɔrɔ den wi̱i̱ muɔ̱ndan ɛ Bol Kaŋuth. Thilɛ ram dee Bol Kaŋuth mi diw. Kä lät kɛ diaal ti lätdɛ rɛy teekädan kɔn Nuääri. Kä tämɛ ci mi̱eth ɛ jaak cɛ dhɔriɛn ni di̱i̱t ɛn da̱a̱r ro̱o̱l lɔɔkä kɛɛliw ciɛ wä kɔak. A wa ciɛ man ni wee ciɛ man ni näk kɛ näk rɛc. Kɛ ɣöö bi wut mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit ɛ jaak bɛ moc kɛ yio̱w i̱ bɛ riaŋ. Ci mëë di̱i̱t ɛ tɛɛrɛ kä Nyanyɛ Tuuk mëë tɛɛrɛ kɛ Jalap i̱ ba cieŋ Nuäärä ba cieŋ Junub Sudan i̱ ba liberate. Cɛ bin tuɔɔk ɛn tämɛ lo̱c cɛ bi liberate ni ciɛ mani. Ɛ ci Bol Kaŋuth thil ram dee Bol Kaŋuth ŋäth. I̱ derɛ wä kui̱ jäŋ ɛ gar ɛ cäŋ ni ɛ cäŋ ti ni̱n kɛ wäär mɛ nɛy ti a ci li̱wni nɛy ti cɛ mɛl li̱th ro̱l Nuäärä. Thil ram dee Bol Kaŋuth mi diw. Ɛ jɛn ala liɛŋä kä liŋ li̱th inɛ mɛ what a surprise. Ciɛ jɛn surprise ɛmɛ canɛ nɛn ɛ kä Bol Kaŋuth kɛ run da̱ŋ ŋuan ɛ ti yiëth kɔn kɛ ja̱ŋ ti. Ciɛ surprise kui̱ kä dhol lɔɔkä diaal tin canɛ nɛn tin ci rɔɔdiɛn yuɔr ja̱ŋ kɛn diaal. Kuɛ mɛ da̱t la guɛc ni kɛ kɛ lɔk ɛ tɔk ɛ kɛn ci gaatkiɛn dee mɛ wä ja̱ŋä dee ka gaat nɛn ɛ kɔ̱kiɛn dee wä ja̱a̱n ɛ tɔ. Kuɛ lɔ kä ruac cɔl ɛ lɔw Nuäär. Ciöt ɛmɔ kä kɛ ci kɛn ɛ mac kä nɛy diaal. Ɛ ɣän ɛ bi jɛ bi ri̱t ɣän ci Brown kä ba̱a̱c Lɔw duŋ Nuäär community. Ɛ ɣöö ba nɛy diaal kä thuk dil ɛ Nuäär diaal i̱ ba kä cɔl i̱ ji̱ käny Nuäär, Pan Gak Nuäär, Bentiu Nuäär, kɛ Lɔw Nuäär. Ciöt ɛ ɣöö ba kä cɔl Lɔw Nuäär tëëkɛ kɛ ni kä beginning ɛ ɣöö banɛ community kɔn banɛ kɛ share, banɛ kɛ create back then. Tämɛ ci nya Bol Kaŋuth ci liɛl ɛ wä kɛny kä Dhimbabwe. Latdɛ jɛ nɛnɛ i̱ tëëkɛ ci Brown mɛ ku lat ni ɣöö i̱ ɛ na nyieny, i̱ ɛ na nyieny. Cɛ mɛ tekɛ gua̱ndɛ bä cɛ kulɛ guic i̱ ɛŋu kɛ ɣöö kui̱c ɛ luɔtdɛ. Ɛmɛ naŋ jɛ kä Dhimbabwe cɛ wä lɔcdɛ kɛ yio̱w riɛm Nuääri. You idiot. Nya Bol Kaŋuth cän kɛɛr kɛ ciek mɛ tekɛ mor. Cän kɛɛr kɛ wut mɛ tekɛ guɔ̱r. Cän kɛɛr kɛ ciek mɛ cɔɔrɔ kui̱n. Cän kɛɛr. Cäŋ a ji̱n Nyaluak Kuel Nyuak bä rɛ fit. Cän kɛɛr cäŋ a ji̱n Bol Gua̱ndɔɔŋ. Mi ci rɔɔdu mat näk Nuääri. Bä tet kä da̱a̱r rɛw cuɔt liɛlu. Cän bi cuɔt ni tet kɛl kä ruaadɛ. Bä kɛ cuɔt aŋuan. A bi Nuääri tëë riɛk kɛ thöt diɛ raar. Ja̱k a läny a cäth a te dɔɔrɔ. Nya Bol Kaŋuth. Call from Nyachara Joshua Jewell. Jakä kɛ jiääk mi cärä ni kɛ cäth ɛ tɔ̱tɔ̱ɔ̱rɔ. Min göörä ɣöö dee la̱r ji̱. Ruac mɔc ruac nanɛ dee la̱r yɛn i̱ diaal ɛ tɔ̱ tin ŋa̱c ɛ nya wut kɛ mɛr cɔal i̱ Bol Kaŋuth ɛ lueek ɛ jɛ. Ɛ ka̱n räth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bä wä rathä. Tëë ti bä ca̱a̱p ti jiäk ti cɛ liɛŋdiɛn mi nhɔk ni gɔ̱r cɛ bä luɔ̱ŋ kä Dhimbabwe. Ruac mɔc ruac nanɛ göörä ɣöö bä la̱r yɛ. A wa ci Malɔ̱ŋ cɛ cop kä Ɣawi̱l. Cop dee dhɔr ɛ cɔal i̱